Loin, très loin, au-delà des étoiles scintillantes, vivait un petit chaton curieux nommé Pims. Avec son casque dodu et sa combinaison toute douce, il rêvait d'aventure. Un soir, à bord de sa petite fusée nuage, Pims a atterri tout doucement sur les toits d'une ville magnifique, baignée par la lune. Paris. Les lumières brillaient comme des milliers de lucioles, et l'air sentait bon le croissant chaud. Mais même au milieu de cette beauté, Pims se sentait un peu seul, un petit cœur doux cherchant une étincelle de joie. Pims, les pattes délicates, explorait les toits. Il sautillait d'une cheminée à l'autre, son regard pétillant de curiosité. Soudain, derrière un petit pot de fleurs orné d'une pâquerette, il découvrit un objet étrange. C'était un petit micro tout brillant, avec un fil en spirale qui ressemblait à la queue d'un serpent endormi. Pims s'approcha, le nez frétillant. « Miaou !» fit-il doucement, touchant l'objet avec sa petite patte. Il se demandait bien à quoi pouvait servir ce drôle de champignon métallique. Alors que Pims tentait de comprendre le micro, une ombre douce passa au-dessus de sa tête. C'était Céleste, une petite pigeonne aux plumes grises et blanches, avec des yeux vifs et curieux. Céleste se posa à quelques pas de Pims, penchant la tête. « Rourou » gazouilla-t-elle gentiment. Elle n'avait jamais vu un chaton avec un casque spatial, ni un tel objet sur son toit habituel. Pims leva les yeux, un peu surpris, mais son petit cœur s'est rempli d'une douce chaleur en voyant l'air amical de Céleste. Pims, tout timide, pointa le micro avec sa patte. Céleste, comprenant qu'il s'agissait d'un jeu, s'approcha et roucoula juste devant l'objet. Un petit son amplifié sortit du micro. Pims miaula de surprise et de joie. Céleste roucoula encore, et Pims, encouragé, essaya de miauler lui aussi. « Miaou !» fit-il, et sa voix résonna, un peu drôle, un peu forte. Ils rirent tous les deux, Céleste avec un doux roucoulement, et Pims avec un petit ronronnement qui remplissait son ventre de bonheur. Une belle amitié commençait à grandir. Ensemble, Pims et Céleste ont inventé leur propre concert sur les toits de Paris. Pims miaulait des mélodies douces et Céleste ajoutait ses roucoulements harmonieux, comme des petits tambours. Le micro rendait leur son plus clair et ils se sentaient comme les plus grands musiciens du monde. Ils ont partagé des rires et des secrets doux, leur cœur battant au même rythme joyeux. La solitude de Pims s'était envolée, remplacée par la chaleur de l'amitié. Le ciel devenait un tableau de couleurs douces, annonçant le soir. La nuit était tombée, douce et étoilée. Pims et Céleste se sont blottis l'un contre l'autre, fatigués, mais le cœur léger. Pims avait trouvé plus qu'une aventure spatiale à Paris, il avait trouvé une amie merveilleuse. Il a promis à Céleste de revenir la voir bientôt, pour de nouvelles mélodies et de nouvelles découvertes. Avec un dernier ronronnement et un doux roucoulement, Pims s'est endormi, son rêve rempli d'étoiles, de micros et de l'amitié la plus douce. Le micro, posé à côté d'eux, semblait sourire dans le silence apaisant de la nuit parisienne.